أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم القرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير
بصير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى أدى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين اللهم صل وسلم وبارك عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعاقب الليل والنهار وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن صار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهدى وسلم تسليما كثيرا مزيدا يتوالى إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المشاهدون الكرام أرحب بكم أجمل ترحيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, mga katautay manghuran balhulmat nagdurungog hawak tumahapon ini sibuk dayari haula damikyan pagwa hula daing naman na Saudi, pa Kuwait, pa Qatar iban kaibanan niya hitukbal namo kanyo in amuin salam doa murah-murahan hawak tumahapon ini amuin makapuso kita niyo pangadjian iban pamintangan daing haamuin Isra wal Mi'raj amuin laungta salaggu-laggu atawa daing ha mga salaggu-laggu mu'jizat sin Allah subhanahu wa ta'ala yanug hara niya panabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam amu na laungta in Isra wal Mi'raj salaggu-laggu pagtulak-tulak daing di hahumi sarta sa haupu-haupu in layo sin naabot sin pagtulak-tulak ini daing di hahumi miabot sampai liyo sin amuin langit pasidratul muntaha mga katautay manghuran amuin sa taas-taas na in amuin Isra wal Mi'raj ini ini mga katautay manghuran daing di hayni piya kita sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin kawasan niya haipon niya diin in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala jumatu na sadya mga katahutay manghuran misan pahatalian sin manusia in ini mustahil sumakawa kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala in malayo in iyan biya rasin hangka kujap mata hakawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala nahaayat biasa tanyo mga katautay manghuran amuin suratul Isra dituhatu amuin iplak sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin Isra wal Mi'raj ini na in Isra wal Mi'raj ini mga katautay manghuran hari pa kita nyo makakadto pa amuin pangadjian longta kisah niya iwan sin mga pamintangan jimatu
ingaton sin kita niyo in Isra wal Mi'raj, in ini bukun in mahal ka rin di hayni, in magbunni-bunni kita, atawa mag-ihtipal, mag-party-party kita, magkaun-kaun ha masjid, sin pag-Isra wal Mi'raj. Bukun ini mga katawtay manguran, in ini bukun ha aturan sara. Sabab bang tanyo kitaon, in mga kasahabatan, Rasul sallallahu alaihi wasallam muna natuod, bang mga bulan Rajab biya ini, na di sila maghinang biya sin mga magkahinang sin mga kaibanan katawtay manguran tanyo, amuin mag party sila haka masjiran sab sin Isra wal Mi'raj. Nabukon in ini amuyati mahal ka mga katawtay manguran. Sumawawa in Isra wal Mi'raj, in mahal ka doon hayalawm niya, amuin mga pangadjian. Jimatu, labi luwa na tud in pagsambahayang 5 waktu mga katawtay manguran, amuin dain di hayni piardo sin Allah subhanahu wa ta'ala panabitan yung Muhammad sallallahu alaihi wasallam iban pakatan umat niya. Kay man sambahayang mga katawtay manguran sampai nagtumbang balik in Rasul sallallahu alaihi wasallam nangayo pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin pagaan gaanon daing ha-advise hi Musa alaihi salam sampai nanjari na hinang nasadya 5. Na ini mga katawtay manguran, amuinin sa laggo-laggo, amuin putinong tabiayan, amuin pangadjian, sa halga diara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha Isra wal Mi'raj, amuna in pagsambahayang 5 waktu. Sabab in katan dia akan pagpuasa, paghaji katan inian, then di hahumi piara do sin Allah subhanahu wa ta'ala, piara pa Jibril bilang wahi. Adapun in pagsambayang in kahalgaan niya, in kalagguan niya, subay amuin pia pag Mi'raj sin Allah subhanahu wa ta'ala in Rasul sallallahu alaihi wasallam, pia kaban matu pataas langit sampai limiu sin sa taas-taas langit Pasidratil Muntaha, amuin din dito hato naghamatungan iban sin Allah subhanahu wa ta'ala in nabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, piardo din dito hato in sambahayang na amuyan mga katawtay manguran, in amuin sa halga diarasin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah subhanahu wa ta'ala pangadjiun tanyo yato hawak tumapon ini kisah iban mga pamintangan ha Isra wal Mi'raj. Muna mga katawtay manguran, nagparmanin Allah subhanahu wa ta'ala amin biyasa tanyo hain dunyat parman sin Allah ta'ala, subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Iplak sin Allah ta'ala panagnan ayat hasuratul Isra. In ini mga katawtay mga tanda sin kalagguan sin jimat rin di hayni. Amo hindi natuod siya kalupahan sampai pahari kiyamat, sampai iplak siya halom Quranul Karim. Parman sin Allah ta'ala, subhanalladhi asra bi abdihi. Mahasutsi in Allah subhanahu wa ta'ala, amo in nagpapanaw paipon niya. Laylan minal masjidil haram. Hang tingi dumyaun daing ha Masjidil Haram ha Makkatal Mukarrama ilal Masjidil Aqsa. Pa Masjidil Aqsa amuin yaun halawang Palestine mga katawtay manghuran. Amuin piagbubunuan biyayaon iman sin mga Yahudi, amuin laung ta Masjidil Aqsa. In ini mga katawtay manghuran, piyasakat in Rasul sallallahu alaihi wasallam burak mga katawtay manghuran. In burak, in ini pia panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, hambuok siya sa sakatan. Bukon siya lang si mga ulama, hati atawalong tahaut siya sin kura, iban sin kuwan, donkey, sin himar. Bukon isab siya amuin bigal, amuin, basta bukon siya kura, bukon da isab siya long tabiayan, donkey. Maputi tuod siya ini. Pagtag kanya burak mga katawtay manguran, amuin siya katan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam.
sampai day nga Masjidil Haram madto pa Masjidil Aqsa. Hang tingi dum da mga kataw tay manghuran. Hangkan na in mga kupur, tao kupur halawm sin Makkah, mga bangsa Quraysh, di sila akon makapangahakad. Sin mu'jizat inibayan. Sabin kaunan nila, mang sila magtulak-tulak day nga Masjidil Haram Makkah, harap pa amuin. Masjidil Aqsa na hangkabulan. Madto, magbalik na isabmuy hangkabulan. Day nga sabiat to, di sila kumakad. Na in mga amuin, tao kupur biyainin kahalan nila. Adapun in mga bariman, way pagduwa-ruwa, in iniday nga kudrat iradat kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, tingi andaray nga harum mga kataw tay manguran, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, piya panaw sin Allah subhanahu wa ta'ala ha, tiranan, piya sakat burak, day nga Masjidil Haram, harap pa Masjidil Aqsa, alladhi barakna hawlahu, amuin, piya pagbarakat namu, in katilibot niya yaun, in mga panghiyanum, karijiki-rijikian katumbu-tumbuhan, yaturain dito ha, mga kataw tay manguran, mabarakat, linuriyahu min ayatina, unuhangkan ini mga kataw tay manguran, hasupaya ipakita namu kaniya panabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in amuin daing ha mga ayat namu, tanda namu, parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sin mattantod, aun in sulga, aun in nalka, aun in pagbuhi puas nga kamatay ini, aun in pagsiksa, aun in amuin Allahu subhanahu wa ta'ala, amun wajib pagparatsayan sin kita niyo, tunggal Tuhan, Tuhan Rabbul Alamin, Allahu subhanahu wa ta'ala. Innahu huwas sami'ul basir. Bunnal tuud in siya Allahu subhanahu wa ta'ala, siya in sangat makarungog, sangat makakita. Sangat makarungog sin higong hagas kabtangan, jimajatu ha manu katampya panjarinya, manusia iban sin katampya panjarinya. Al-basir sangat makakita, sin amuin kahalan, sin katampya panjarinya, mga manusia amin tungbasan niya, in amin kakahinang sin tiap-tiap hang katao. Na ini ni mga katao tay manguran, linuriyahu min ayatina. Hipakita namu asupaya pakita namu kaniya, daing ha mga ayat namu, tanda namu. Hangkan na waktu mapun ini mga katao tay manguran, pangadjian tanyo, in amuin mga kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mahinang pamintangan tanyo, daing namayan hamuin mga siksa halaum apinal ka jahannam. Labi luba na tuod in amuin laungta diara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bisaraun tanyura. Na ini ni mga katao tay manguran, uno baha inhatian sin al-Isra. Bisaraun tanyo ang karay mga katao tay manguran, dinan amuin maknahi Imam Ibnu Katsir rahimahullah, huwa intiqalun Nabi alaihi salatu wassalam minal Masjidil Haram bi Makkah al-Mukarramah ila al-Masjidil Aqsa bi Madinatil Qudus. Siya nalong niya in amuin paglain atawa pagtulak-tulak pagpanaw si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daing ha Masjidil Haram ha Makkah, harap pa Masjidil Aqsa. Rakibal burak, amuin si masakat siya haburak piya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala fi juz'in minal layl, tingi anda sin amuin dum yaon, bukun katibusan sin dum, tingi anda mga katao tay manghuran. Summa ruju'uhu marratan ukhra ila Makkah fi laylatihi tilk. Pag ubos to hawak turum dayaon, nakabalik da siya pa Makkah. Sin amuin dum, tingi andeng harum yaon. Amo yatim pagyanon Isra mga katao tay manghuran. In Mi'raj isab, siya na huwa su'udun Nabi alaihi salatu wassalam, siya na in pagpakaban sin Allah subhanahu wa ta'ala panabitan yung Muhammad sallallahu alaihi wasallam pataas minal Masjidil Aqsa fi tilka layla ba'da Isra'ihi ila samawatil ula. Daing amin pagpakaban sin Allah ta'ala panabi niya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daing ha Masjidil Aqsa harap pa taas langit, sampai limiusin sa taas-taas langit. Summa ila sidratil muntaha, mahuli harap na
pa amuin sidratil muntaha. Summa ruju'uhu ila baitil maqdis, mahuli amuin nagbalik na in Rasul sallallahu alaihi wasallam daing hal sa taas-taas langit pa sidratul muntaha, magbalik pa baital maqdis fi tilkal layla fi juz'in minal layl. Amuin tingi anda sindumyaun. Amuyat tumakataw tay manguran in amuin long ta hatihan sin Isra wal Mi'raj. Laong hi Ibnu Katsir in mga iyatto na hukmu ka hukmi ghairi minal mugayyabat. Di na kita amuin long ta magparagbos biya di inya tubian. Long singkaybanan ulama in pag Mi'raj long ta nagpa tuntunin Allah subhanahu wa ta'ala mga hagdan biyayan. Aun mga kabtangan si mga ulama na laong Imam Ibnu Katsir rahimahullah in mga iyatto long ta dahing ha mga ilmu ghaib amuin nu'min bihi, magparat saya kita ha mga nasabot yatto, wala nashtagil bi kayfiyatihi. Iban di na kita amuin magpalawom pasin akal pikilan tabang biadiin kayat to biyayan. Biarin dagbusin hagdan yatto, biadiin amuin kuan may tayatong katingyan, biarin biskay niya. Na di na kita magkuhan niya mga katao tayo mauran sa inyat tulong Imam Ibnu Katsir rahimahullah magparat saya kita. Sabi mga tuday nga mga parakala gaib kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala diin-diinin kabayaan niya jumato na sadya mga katao tayo manghuran. In amuin Isra wal Mi'raj kisah kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Ahmad fi musnadih. Biyaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan Anas ibni Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lo sabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataitu bil buraq. Di matunga kulaw niya pa Baital Maqdis nagsasakat si makata ko sin buraq wa huwa dabbatun abyad. Siya na in sasakatan puti tud siya biyan. Fawqal himar wa dunal bighal. Haut siya sin amuin kura iban sindang kima kataw tay manghuran. Narain dihay ni mga kataw tay manghuran in amu inday nga Masjidil Haram pa Masjidil Aqsa tingi anda sindum di matungin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa Baital Maqdis. Narain doon mayan lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam simud na siya pa Baital Maqdis Masjidil Aqsa ampa siya si mambayang dan dito hatu 2 rakaat. Hahal piag imaman niya waktu yatuin mga kanabi-nabiyan karasul-rasulan mga katao tayo manghuran. Hangkan na in panghuntan yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya in amuin imam sin mga kanabi-nabiyan iwan katan karasul-rasulan sabab sin amuin Isra wal Mi'raj ini dito hatu pia kita sin Allah subhanahu wa ta'ala siya in pia pag imam sin Jibril alaihi salam. Mahuniyat to gimwa manin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahi nga Masjidil Aqsa diarahan na siya sin Jibril. 2 luluunan mga katao tayo manghuran. In panagnan luluunan niya to min khamar. Dahi nga amin alak, in hambuok isab, dahi nga laban, dahi nga amin gatas. Unim biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pakhtartul laban. Pini kulong niya in amuin gatas yatto. Pini kuin gatas. Long kanya sin Jibril alaihi salam asabtal fitra ay ikhtartal fitra. Napi muna in amuin saraya in amuin kari asali. In maksud niya amuna in ka Islam iban pagpabuntul. Karayawan in napi mo. Paumat mo damikyan. Dahil nga sabiat to, in kita nyo katan, mga katao tayo manguran, magsukul kita nyo pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, yari kita nyo, hababaan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa rayaw-rayaw ummat. Yari na kita nyo halawm hidayat. Yari na kita nyo halawm amuin ka Islam, kabuntul, bang tanyo baubugan in panghindo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai long kaniya sin Jibril, bang long niya napi mo amuin alakyat to na malawong nakaw iban sin ummat mo. Alhamdulillah in pini sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amunain long ta laban, amuin gatas, amuin dain doon hayan in puunan sin kita niyo
manusia ta kabuhi. Ang kanay mga bata-bata mga kataw tayo manguran, in kakaun nila, amo na lang ta in gatas. Narendo na yan in karayawan tanyo. Mahuli rin doon hayan mga kataw tayo manguran, long si Rasul sallallahu alaihi wasallam, summa urija bi ila sama'id dunya, piyakaban na siya pasama'id dunya. In iban niya amunan Jibril alayhi salam. Dahil diya ni pastaptah Jibril faqila lahu man anta. Miki ukab in Jibril alayhi salam, piya nga suhan siya rin dito hato, hisiu kau. Long sin Jibril, qala Jibril, Jibril long niya. Usbet ya suho sa isyo in iban mo. Qala Muhammad, hi Muhammadin iban ko long niya. Nangasubo, qila waqad ursila ilay, unulaw niya. Aun daakan insiyan piaramari, qala Jibril, naam. Huun law niya, dahil nga sabi ito, yukawan na sila. Pagkita nila mga kataw tayo manguran, in panagnaan yaon, langit, dahil doon yaon, in Adam alayhi salam. Unun jimat mga kataw tayo manguran, para hababi wada'ali bi khair. Yulmat siya, siyampang siya, sinapu tanyo Adam alayhi salam, yung piyangayuan siya, dua pakarayawan. Sampai, dahil hakabtangan, sin Jibril, salam kaulong niya, kan Nabi Allah Adam alayhi salam, si malam na Nabi alayhi salatu wassalam, pagkusyambag siya, long sin Adam alayhi salam, marhaban bihi wa ni'mal maji'u ja, sa sampangan, welcome kaniya, mari, iban sarayaw-rayaw na, amuin sarayaw-rayaw na, di matung, mari pataas langit panagnaan. Marhaban bil ibnis salih wan nabiy salih. Welcome paamuin anak salih, iban nabi salih, marayaw. Sa sampangan kaniya sin, apo tanyo Adam. Mahuli mga kataw tayo manguran, summa urijabi, mahuli, piyakaban na isab sila sin Allah subhanahu wa ta'ala, dan dito hato, piya nga subuhanda mga kataw tayo manguran, hikarwa mayan, yukab na isab kanila, nga subo, hisiu kau, long sin Jibril, ako'y Jibril, sin iban mo, long niya, Muhammad. Na rin dito hato mga kataw tayo manguran, kita nila rin dito ato, hinabiyong Yahya ibn Isa alayhi salam, alayhi massalam. Sibu dan jimat mga kataw tayo manghuran. Sibu dan jimat, welcome sila biyayan, piyangayuan sila dua berasin panagnaan nito. Na ini ni mga kataw tayo manghuran, hambuk pangadjian makawa taniyo, long si mga ulama, amuin bang mga magbisita biyayan, na mangayu na kita idin biyayan. Mangayu kita idin, bago kita sumud, sabab ini pia kita katuran di hayni in amuin aturan biya sinhinang sin Jibril na miki ukab na siya biyanus asubon siya isiyo yan na sampai ibay ningan niya biyan. Na ini ni mga kataw tayo manguran pangadjian niya tukato biyan. Amuin bang kita mga mamisita na magsalam kita biyan. Assalamualaikum. Sabi niya today nga mga pangadlatan sa rayaw-rayaw. Sarta, bang kita asubon ni siyo yan, na iba'y tatingan tabiayan. Bukon lang tayo iba'y ako. Na bukon na ito mga kataw tayo manghuran, biya sinjima to, hawak to ini, asubon man hisiyo yan, inbay ta sin Jibril nga naningan niya, Jibril. Damik yan, ini jima to ray sa pambuk sahabat, biya kan Jabir, radiyallahu an, simud siya, Panabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na misita siya biyan. Long si Rasul sallallahu alaihi wasallam kanya, man, hisiyo yan long niya, ana, ako long niya. Biyanikan kanya si Rasul sallallahu alaihi wasallam, hisiyo, long niya, ana, ako long niya. Biyayitan sa si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ngani ingan mo biyayan. Sabab ingkatan kita niyo, ako biyan, ako, nangani ingan mo biyan. Pangadatan niya mga kataw tayo manguran sa rayaw-rayaw, amoy makawatan yung pangadjian den dihay ni. Mahuli, hikatu, amuin, langit,
kita ni biaturan jimatu miki ukab in Jibril piasubo siya isiyuyan law ni Jibril siniban mo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam unulong piangaswan dan dito at dia aksa on wahida akan pakariun siya law si Jibril alaihi salam huun long niya pagkita nila rin dito hatu yukaban sila dan dito hatu Nabi Allah Yusuf alaihi salam sampai long si Rasul sallallahu alaihi wasallam wa idha huwa qad u'tiya syatrul hasan in Nabi Allah Yusuf alaihissalam kiarihilkan niya in amuin hang tunga sinkatan lingkat subhanallah Nabi Allah Yusuf alaihissalam biat tura mga katao tayo mga jima tu para hababi wa da'ali bi khair siampang siya welcome siya sin Nabi Allah Yusuf alaihissalam piya ngayon siya pakarayawan mahuli piya kaban na isab sila pa langit hikaupat dan dituhat tu biat turan jima tu dan dito hatu mga katao tayo mga uransin kita nila rin dito hatu yung Nabi Allah Idris alaihissalam damikian biat tura mga katao tayo mga uran amuin yulmat sila welcome sila piya ngayon sila pakarayawan ini pangadatan da isa makawatan yung pangadjian amuin maingat kita nyo manghulmat pa mga bisitasin kita nyo mga katao tayo mga uran mahuli piya kaban na isab sila palangit hikalima dan dito hatu biat tura damikian injimatu miki ukab in Jibril alaihissalam kimatuk siya biayan mga kato pagusya subo siya pakilaman antay siyo yan long niya long sin Jibril isiyo iban mo long ni Muhammad ang pasya suwakad ursila ilay uno long niya diaksyan harap mari long sin Jibril huun long niya yukaban sila rin dito hatu halangit ikalima pagkita nila hinabi Allah Harun alaihissalam biat turan jimat mga katao tayo manguran welcome sila piya ngayon sila karayawan mahuli piya kaban na isab sila palangit hikaunom kita nila rito hatu biat turan jimat tu welcome sila inden dito hatu Nabi Allah Musa alaihissalam sarta biat tura damikian injimat mga katao tayo manguran mahuli kimaban na itiakaban na isab sila palangit hikapito in kita nila rin dito at mga katao tayo manguran Nabi Allah Ibrahim alaihissalam amuin longsin Nabi tanyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkita niya pa Nabi Ibrahim alaihissalam biyaitaan niya in mga kasahabatan niya in Nabi Ibrahim alaihissalam ashbahun nas bisahibikum amuin umakiyad tod paiban niyo ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Nabi Allah Ibrahim alaihissalam in amuin Nabi Allah Ibrahim umaki masuuktod siya in tiragbusan niya lingkat niya in amuin dayaw ragbus niya panabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam langit ikapito na ini mga katao tayo manguran then di hini longsin nabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa idha huwa mustanidun ilal baitil ma'mur kita niya in amuin Nabi Allah Ibrahim alaihissalam si masandig paamuin baitil ma'mur baitul ma'mur si masandig unin baitul ma'mur ini mga katao tayo manguran in ini amuna in Ka'bah sin mga rito hataas langit sin mga malaikat baitul ma'mur mga katao tayo manguran yauna amuin langit hikapito tiyutungguan sin Nabi Allah Ibrahim alaihissalam then dito hatu magtawap magibadat in mga kamalaikatan habaitul ma'mur bang mga kato den di hagumi amuna in Ka'bah yaun halaw Makkatal Mukarramah hataas langit mga katao tayo manguran amuna in baitul ma'mur biyaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin summa la ya'uduna ilay amuin adlaw magsud maun pa baitul ma'mur kapituan nga ibu mga malaikat mahuli di na ito magbalik. Gantian na isab. Duwaing adlaw yato. Kapituan nga ibo na isab. Magtawap sila rin dito hato mga katao tayo manguran. Adlaw mga katao tayo manguran. Na intaud sin mga malaikat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini mga katao tayo manguran lang si mga ulama may tayat to. Piabutang din dito hato. Panabi Ibrahim alaihissalam. Sabab siya in nagpatindog. Nagbangon sin Ka'bah
then di hakumi, amo na niya unalaw Makkatal Mukarrama, Kaaba, pagtatawapan si mga bar-iman, mag-haji, mag-umrah, iwan sin siyo-siyuin huminang tawap, sunnat biyayan, ya unalaw Makkatal Mukarrama, nagbangon kaniya, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dahil nga sabiat to, amuin, tiyong basan sa sinallahu ta'ala, biyutang dan dito halangit hikapito, amuin, Kaabay sab, dan dito hamuin, taas langit, amo na yung Baitul Ma'mur, magtawap dan dito hatu adlaw-adlaw, mga kapituan nga ibu. Malaikat, pag-uusat to, mig na isab, duwang adlaw, kapituan nga ibu na isabyayan. Allahu Akbar. Summa dhahaba bi ila sidratil muntaha. Mahuli rin diyahin ni mga katao tayo manguran, langit hikapito na, piyakaban na sin Allah subhanahu wa ta'ala, pataas na. Sidratil muntaha. Ini sampai Jibril alaihissalam, wala na siya nakaagad. Wala na siya. Yasubo sa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di nakulo ni makadkako. Nung sin Jibril alaihissalam, kamilaw niya, fi makan lahu laysa minna illa lahu maqamun ma'lum. Kamilaw niya aun limit lang niya biyan. Sinamuin kasampayan namo, kaabutan namo luhal. Na inakulaw niya tubtub di na sadya langit ikapito. Subhanallah mga katao tayo manguran, amuin panglaggo pagmulnya sin Allah subhanahu wa ta'ala panabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuin misan in Jibril alaihi salam, di na siya gaban matto pa Sidratul Muntaha, sumakawain nabitan yung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imam sinkatan ka nabi-nabihan, iwan ka rasul-rasulan, piya sampai sin Allah subhanahu wa ta'ala pa Sidratil Muntaha, amuin din dito hato sambieta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita niya na indakinis karayawan, sampai long niya si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma ahadun min khalqillahi ta'ala yastati'u ay yasipaha min husniha. Wayruun hangkatao makakaus, amuin paragbuson niya bang biadiin lingkat sin kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di ika-describe mga katao tayo manghuran. Narayan di ay ni mga katao tayo manghuran, Sidratul Muntaha, amuin naghamatungan Allah subhanahu wa ta'ala, iwan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aun hijab nila amuna insahaya mga katao tayo manguran. Raong si mga ulama bangyat to, inigyat to hijab yato, masunog Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab karna Allah subhanahu wa ta'ala, kakitaan sadya siya dito na halom sin sulga niya. Hadlaw kiyamat amuin, ipakita na kato, pa mga kanabi-nabiyan, rasul-rasulan, iwan pakatan, awliya, mga bar-iman, makasud panam sin sulga, hadlaw kiyamat, kakitaan tanyuin Allahu subhanahu wa ta'ala. Ngarain di ay ni mga katao tayo manguran, naghamatungan Allah subhanahu wa ta'ala si Rasul sallallahu alaihi wasallam, aun hijab nila sahaya. Pauha Allah ilayya ma'auha, nagwahi na Allah subhanahu wa ta'ala, marikaku, uno, mga katao tayo manguran, waqad fara, amuin, Piardo sin Allah subhanahu wa ta'ala, sa tiap-tiap adlaw iwandum, kay man sambahayang. Allahu Akbar. Kay man sambayang mga katao tayo manguran yung panagnanyat to. Sampay lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, panazaltu hatta tahaytu ila Musa, manjari miyawa ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, tiyay maknya natin kay man sambahayang. Hinangon niya iban sin umat niya tiap-tiap adlaw iwandum kay man sambayang, paglaway niya kan Musa alayhis salam mga katao tayo manguran, piya nga suwan na siya ay kaunulaw niya inamong piardo kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala pa umat mo. Lawang si Rasul sallallahu alaihi wasallam kay man sambahayang tiap-tiap adlaw iwandum. Unim biyata kanya sinabi Allah Musa alayhis salam, pagbalik ka umat to, sabab lawang niya kaya sulayan ko na, pagbalik ka umatupatuan Rabbul Alamin, pangayuain namin pakaan gaanon. Sab kaya sulayan ko na lang sinabi Allah Musa alayhi salam, amuin ummat Banu Israel, ummat ko biyayan, na makusugin pamaranan nila biyayan. Malaggo sila, dahil nga umat mo, sumagawa, di nila yato kaya, wayro nila kaya kausan, biyariin na yung umat mo biyayan. Dahil nga sabi ito, pagbalik ka matupatuan Rabbul Alamin, pangayo ka kakaan biyayan. Nagbalik, tumakahan, tumbambalik nabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuan niya ito biyan, 5.
na inang kapatan taglima. 5 na isabihan, kapatan. 5 na isab katuan taglima. Nagtumbang balik in Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai miabot 5 rakuman masi tanda sa sin Nabiullah Musa alaihi salam pagbalik kau matto bunal to di yan kakausan sin amuin umat mo. Unin biyay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam laqad raja'tu ila rabbi hatta istahyaitu. Bunal tuod tan tuod nagtumbang balik na ako matto patuhan ko sampai limuman na ako. Maluman na ako patuhan Rabbul Alamin mga kakaan. Dahil hakay man sampai miabot palimarakuman. Ini mga katawtay manguran riwayat Imam Muslim. Na ini mga katawtay manguran amuin puti ini sa halga diarasin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato tani umat niya amuin kay man sambahayang miabot na hinang nasadya 5. Dahil nga amin advice sin Nabi Allah Musa alaihi salam. Hangkan na lang sa mga ulama, tiyong basandamayan sin Allah Ta'ala Nabi Allah Musa alaihi salam, kato tanyo kataan ini, amin piyakaan sin Allah subhanahu wa ta'ala sab sin advice niya yato. Hikmat yato mga katao tayo mga supaya gumawa, amuin tumarangin ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai in 5 sambayang ini, itong anda siya mga katawtay manguran kay man sambahayang sabab karena tiap-tiap karayawan in iyan lipaton sin Allah Ta'ala hangpu na 5 sambayang pardo ini intong bas pahala niya kay man sambahayang da hangkan na mga katawtay manguran amuin anib kau tuod magpahil-pahil sin sambahayang 5 waktu yan sabab karena in iyan para kala dakula in katan dia akan diarasin Jibril maripahumi. Sumagawa in amuin sambayang subay amuin pia pag mi'raj pia bakaban sin Allah Ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pataas langit pasidratil muntaha. Dito hato subay naghamatungan amuin piardo sin Allah subhanahu wa ta'ala. In panagnan niya kay man sambayang sampai piyakaan miabot 5 sambahayang dakuman. Na ini mga katawtay manguran subay kita amuin umanib magpahil-pahil sabab karena in Rasul sallallahu alaihi wasallam ha Isra wal Mi'raj ini aun biyayta niya kita niya mga kahalan may nang tanyo pamintangan sabab dito ato piya kita kanya in sulga piya kita kanya in nalka narain diya ini mga katawtay manguran pangadjian tanyo damikyan amuin mga pamintangan ha Isra wal Mi'raj yato tanyo na alhamdulillah nabisara in amuin kisah sin Isra wal Mi'raj uno in kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Imam Tabarani wal Bazzar annahu alaihi salatu wassalam kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mga katawtay manghuran kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj niya piya kita kanya na pinal ka Jahannam panagnaan mga katawtay manghuran kita niya mga manusia turda khuruusum bisakhar mga manusia pagbagbagunin unila sin batu kullama rudikhat adat kama kanat hasakaba mabagbag na uyat to magbalik na isa biyasin ka inatagna wala yafturu anhu min dhalika shay di na magduhong in kahalan biyato na siya balik-balikan bagbagunin simbato mabagbag mayan mabulakay magbalik na isa bisin kay natagna pag-usa to bagbagon na isa biyato balik-balikan na sa mga katawtay manghuran piya nga subusin nabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam indasyuyan ya Jibril long sin Jibril haula illadina tatasaqala ruusum anis salatil maktuba amuna yan in mga manusia mabugat in unila hipagtunay sin sambahayang 5 waktu la ilaha illallah mabugatin unila di magsambayang 5 waktu hadlaw kiyamat biatwin kahalan nila mga katawtay manguran nas'alullah as-salamata wal afiyah hikarwa mga katawtay manguran pamintangan tanyo kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mga manusia summa atala qaum di matung siya kita niya mga manusia magkakaun yakuluna ad-dari' waz-zakum warad fa jahannam
magkakaunsin amuin tunok mga kataw tay manghuran. Magkakaon tunok in pagkaon nila biyayan. Zakkum. In zakkum mga kataw tay manghuran hambok kahoy halaw mapinal ka jahannam. Para man sin Allah Ta'ala in ini kalmuhli yagli fil butun. Biya sinlana magbukad kad halawm sintian sintaw makakaon kanya. Kagalyil hamim magbukad kad sinbukad kad puspus tuod. In paso niya. Amin wayro na lumabi paso. Amunayat magbukad kad biya sinlana. Tunok mga kataw tay manguran. Laong sin Jibril. Laong sin nabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindasyo yan ya Jibril. Laong sin Jibril. Haula illadina la yuadduna zakat amwalihim. Sila na yan in mga manusya di magtutunay sin zakat sin alta nila. La ilaha illallah. Wa ma zalamahumullah. Wayrun sila yan ya sin Allah Ta'ala. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Intuhan mo wayrun nanganyaya. Kansiyo ipon mga kataw tay manghuran. Na inisiksa sin mga tao amo hindi magtutunay sin zakat nila biyan. Kakaun nila daing hatunok, daing hazakkum, amin magbukadkad halong sin tiyan nila, biya sin kabukadkad sin lana, puspustod in paso niya. Amin ni mga kataw tay manghuran in amuin long tabiayan, amuin pamintangan tabiayan. Amuin mahal ka kawauntan niyo putti ha Isra wal Mi'raj. Amin mga pamintangan ini may nang tanyo pangadjian tinggalan in mga hinangbiya ini. Hikatu mga kataw tay manguran di matong na isabin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita niya mga manusia amuin bayna aidim lahmun nadij fi qidir. Mga ambuk manusia dito hato dihilan siya unod yato masarap luto. Pagubos walahmun nayun khabis. Unod isabyayan, halo na, mabaho na biyan, baklos na. Biyutang yato haunahan niya. Unin hinang sin mga manusya ini, in kaunon nila, paja'alu ya'kulo na minanay il khabis. In kaunon nila, amuin halo na yato, baklos na yato, mabaho na. Wayadaunan nadij. Ustinggalan nila in masarap, in amuin luto yato biyayan. Ya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ma haula ya Jibril hindasuyan sila ya Jibril laong sin Jibril hadar rajul min ummatik amunayanin usog day nga ummat mo takunu indahul mar'atul halal at-tayyib aun asawaniya halal kawin malanu sutsi halal kawin sumagawain hinang niya payati imra'atan khabisatan fayabit indaha hatta yusbih inang niya miyad to siya pababai, bukon halal kawin niya. Miyad sampai dito siya natug, pababai bukon halal kawin, dito siya natug sampai kamahinatan. Pagubos, damikyan babai aun banan niya halal kawin. Unin hinang simbabai ini, miyad to siya pausog bukon halal kawin. Sampai dito siya natug, sampai pakamahinatan. Amo yatin siksa nila mga kataw tay manguran. Waliyadu billah. Ikaupat mga kataw tay manguran. Kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Summa ta'ala rajulin. Kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hambukusog. Kadjama hizmata hatab. Nagpupun mga kahuy rakula biyayan. Azima. Dakula in mga kahuy yung pupun niya. Karena tanggungon niya at mga kataw tay manguran. La yastati'u hamlaha. Di niya nakakausan, tanggungon, buhaton. Wa huwa yazid alayha. Sumagawin hinang niya, masi-masi siya magganap, magpun, mga kahuy rakula. Kaya nga subusin Rasul sallallahu alaihi wasallam, isiyo yan ya Jibril. Laong sin Jibril, hadar rajulu min ummatik. Amo na yan in usog day nga ummat mo, takunu alayhi amanatin nas. Aun kanya mga amanat, sin mga manusya, pangandol. Sumawa la yaqdir ala adaiha wa huwa yurid ay yahmila alaiha. Di niya nakarausan hitunay in mga amanat yun. Sumawa in hinang niya masi siya mabaya tumayma sin pangandol amanat. La ilaha illallah. Hayanatun niya yato. Nahablaw akhirat mga kataw tay manguran biyatwin siksa kaniya. Patanggungon siya mga kahuy rakula. Pakanapon ipatanggung kaniya. Misan di niya nakarausan.
sabab karena tumbas sin hinang niya hayanat dan dia dunya. Pangandul kanya si manusia kabtangan, sulat, panyap, alta, hihayanat niya yato, na inya to, siksaon siya halaw mapinal ka jahannam. Hinangon niya to kahoy dakula, patanggung kanya mga katao tayo manghuran. Hikalima mga katao tayo manghuran, kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mga manusia, tukradu alsinatuhum, pagguntingon in mga rila nila, wasyafahuhum iban mga simud nila, bimakaridin min hadid, dahing ha mga gunting mahait, dahing ha basi, kullama kuridat adats kama kanats, hasakaba malaslas na yatwin dila in simud nila, magbalik na isabya sin ka inatagna. La yafturu anhu min dhalika shay, di na magduhong in kahalan nila biyat to na sadya balik-balikan mga katao tayo manghuran, guntingon kanila in dila nila, iman sin simud nila dahing ha mga gunting mahait, dahing ha basi. La ilaha illallah. Dahing di hay ni mga katao tayo manghuran, ya subusin nabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hinda siyuyan ya Jibril, long sin Jibril, haulai khutabaul fitna, sila na yadto in mga tao magpipitna-pitna, magbibisara, magpasampay sin mga pitna, hikasung sin pagkalo sin dua magtaymanghud. Pitna mga katao tayo manghuran, hangkan na mga kiulungan sin Allah, bang inkabtangan ta, but mahinang sadya biyayan, hikasung sin pagkalo sin dua magtaymanghud Muslim, na ayaw na kita magpasampay, hasupaya kita malapas, dahil nga hinang biya ini, siksa ini, sabi ni siksa sin mga tao, magpasampay, magpipitna-pitna. Sibu da kabunal, atawa puting, labi luba na tudin puting, double na mga katao tayo manghuran indusa nila. Ikaunong mga katao tayo manghuran, kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, aun dan dito hato, lunghag, halaw mapinal ka jahannam, pagubos gimuwa rin dito hatuin kabaw mandangan. Unin hinang niya kabaw mandangan nito, paja'ala thawr yurid ay yurji'a min haythu kharaja fala yastati'. Maggapos siya iban sin kabaw mandangan nito, magpabalik biyayan. Pasuron niya, patuputon niya to, paamin lunghag sibi-sibi yato. Kabaw mandangan mga katao tayo manghuran. Nabiyag to hinang niya, pabalikon niya, puspuson niya, maggapos. So mga di na makabalik, sibi-sibi dan lunghag. Kaya nga subo sin Jibril, sinabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isyuyan ya Jibril, laong sin Jibril alaihi salam, hadar rajulu yatakallamu bil kalimatil azima, yandam alayha fala yastati' yaruddaha. Amo na yanin usog, nagkabtang-kabtangan, mangi, kabtangan, salagu-lagu, piyag susunan niya, sumangawa, di niya na kabalikan niya to. Kaya bisara na, nabagbag na yung pangatayan, napulak na yung pagkasila sa sabab sin kabtangan niya dakula yato yan, naaw na yung pangdada, di niya na ikabalik yato yan. Hangkan na mga katao tayo manghuran, ayaran tanyo to, din dila inibiyayan. Sabab karena dan dito hato, mahinang yato, siksa kato tanyo waliyadu billah. Maggapos kita sin kabaw mandangan, hipasud tapamin lunghag sibi-sibi yato. Hikapito mga katao tayo manghuran, ini hadis dengan Samura ibnu Jundub radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita niya isabyayan, ra'aitu laylata usriya bi rajulan yasbahu fi nahri yulqam bil hijara. Hambuk usog kita ko silang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadum Isra wal Mi'raj, hambuk usog naglalangoy, halawm suba, halaw mapinal ka jahannam. In suba yat mga katao tayo manghuran, dugo sin mga manusia, malumi, naglamod na rin dito hato. Pag-ubos, yulqamu bil hijara, pagpatunon siya sin batu. La ilaha illallah. Pagpatunon, sangalun biya, sangal sapi mga katao tayo manghuran, patunon sin batu. Hambuk riwayat mga katao tayo manghuran, naglalangoy inusog yato, pag-ubos, sa kaba siya tumungan na biyan, dahing hamuin suba, hipo na sindugo, malumi na lang, naglamod na, aun magtitilo kanya biyan batu, diyajagaan siya, tiluon siya sin batu biyan, magbalik na isab siya, madtupalom sin, amuin, suba, dugo na ito naglamod in, dugo malumi si mga taunal ka jahannam.
Ya subo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam isyuyan. Biyata sin Jibril alaihi salam, hada akilur riba. Amunan in magkakaon sin ganda riba. 5-6 mga kataw tay manghuran. Amuin laungta magpapaanak. Midwife ha, mga tabo yan mga kataw tay manghuran. Magpautang biyayan, kimat hanggatus pilak, bangyat to di kabayaran, na mahinang na yato, 200 pilak biyan. 5-6, kingatan yura, inamin hantangan niya ini. Na amo yan sarang tinggalan tayo mga katao tayo manguran, interes. Hula tayo ini, na biya na sin mga bangko yan mga katao tayo manguran, mga pawn shop mga katao tayo manguran, na tanto na sadya, yan dahil doon na matarang in interest. Magsanda kaw, yan din doon na yan in interest, mang di mo malukat, hawak to yato, mag-interest at mag-anak biyayan. Na ini mga katao tayo manguran, tinggalan tanyo biyayan. Inabang ko isa biyayan, na amo na lamuin piyanglangan sin mga ulama tanyo, inamuin mga maghinang din doon halawm niya, sabkar na din doon halawm niya yan, inamuin transaction, interest mga katao tayo manguran, ampen Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagbanda, liya na sin Allah subhanahu wa ta'ala, inamuin, magsusulat, hahinang aun pagganda riba, in mga tao kaya pagwakilan, in mga tao magjaja ka, siwu ito sila katan, amuin la naton sin Allah subhanahu wa ta'ala. In amuin maghinang din doon hinang aun ganda riba, la naton katan sina sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasarang tinggalan tanyo yung mga kataw tayo manguran, sabkar na amuinin siksa, dita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampay hambuk riwayat mga kataw tayo manguran, hambuk riwayat mga kataw tayo manguran, laong tabian, kan Abi Sa'id, ada kala mga subukan mga katao tayo manghuran, biadiin in kaaunan tanyo, nagtataw sinsin tanyo ha mga bangko. Na ini mga kiaulungan sin Allah, piya nga suuna mo pa mga ulama tanyo, then di hula, na ini darura, in amuin kahalan niya. Amuin, wayroon to dapat sarang kita magtaw sin alta tabian pa mga bangko, misan aun interest niya. Sabi niya to darura to kalakihan, hawak to kalakihan biya ini na jarihon ni namin piyang langan mga katao tayo manguran. May tayo darura, sabkar na wayroon kapag tawaan ta sin alta tabiayan. Labiluwa na bang alta mataod, na munduhon kita si mga taumangi, takawon katubiyan, sampay puhingaon kita. Na dahil sa atin nang sa darura, jari katuran dito at mga katao tayo manguran, magtaw sin alta, mga saving account ta, rin doon halaw mga bangko yan. Na ini mga katao tayo manguran, laong si mga ulama, hasupaya kita malapas na nga hinang ini, amuin interest yat to, inyat to, di tapakayon pag ginahawaranta, papamili ta di, sumangawa, guwaon ta ito na yung alta ta, irihil ta pa mga miskin, hirihil ta papaginang masjid, maman bukon niya to, in kapunyaan niya, in kamumpatan niya, maripabaranta, inyat to, wayroon, tungbas pahala niya, sumangawa, lapas kita rin nga siksa. Wayroon ito lamud-lamud ta. Nabiyan mga katao tayo manguran, inya ito hambuk kahalan tanyo rin di hawla. Hambuk riwayat mga katao tayo manguran, siksa sin ganda riba, riwayat Imam Abi Sa'id al-Khudari. Then kan Imam Bayhaqi, damikyan kan Abi Hurairah radhiyallahu an, kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in mga tao magkakaon ganda riba, amsalil buyut. Biya intiyan nila, biya laggubay. La ilaha illallah. Sa kahawa sila tumindog, maligad na isab sila mga katao tayo manguran, sabkar na simbugat sintiyan nila, biya laggubay. Sampay, pagtasak-tasakon na sila, paggiik-gikan na sila, si mga tawalaw mapinal ka, jahannam, maglalaway. Sabi sila makatindog, sinlaggo sintiyan nila, biya laggubay. Rendi ini beta si Rasul sallallahu alaihi wasallam piang asunya ya Jibril indas yung mga manusia ini laong sin Jibril alaihi salam alladhi haula'i min ummatik sila na yan day nga mga ummat mo mga manusia yakuluna riba magkakaon 5-6 la yakumuna illa kama yakumul ladhi yatakhabbatu syaitan minal mas di sila makatindog buat malainkan in kaunan nila biya sin manusia lialabhaan sin saitan na in manusia lialabhaan sin saitan di yan makatindog mga katao tayo manguran, nagkakapang na sadya, nagdaraya biyayan. Nabiyanin ngi sinamin magkaon ganda riba, paaunon intiyan nila biya lagubay. La ilaha illallah. Kita na isab sin Rasul sallallahu alaihi wasallam,
mga manusia in kuko nila daing hawasi biyayan mahait unin hinang nila inisin kuko nila yakhmisuna wujuhahum wa sudurahum pagkamasun nila in pamayhuan nila iwan sindaghal nila la ilaha illallah magkanat na rin doon hayanin duho. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam indasuyan ya Jibril, long sin Jibril, sila na yan in mga manusia, magkakaun sin unod sin mga manusia, tay manghud nila, iban mangdirihil lummi hakamarwan nila, hati niya mga tao manglilimot biyayan, biyat tumakataw tay manguran yung siksa nila. Kita na isab sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mga manusia, masyafirum kal ibil, in simud nila ini biya simud unta, yaltakimuna jamran pagpatunon sila pagsangalong biya sangal sapi sin amuin patunon sila sin baka kayo hapinal ka jahannam dahil dihay ni mga kataw tayo manguran naong si Rasul sallallahu alaihi wasallam masunog in katan labayan sin amuin baka kayo yatto in tinai nila yan lungon-lungon nila maangpod katan sin lablab kayo sumasunog mga katay tamanguran sin paso. Ya subo sin Jibril, sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam indasiyuyan ya Jibril, laong sin Jibril alaihi salam, haula illadina yakuluna amwalal yatama zulma. Sila na yanin mga manusia magkakaun sin alta si mga anak yatim kaanyayahan. La ilaha illallah. Mga anak yatim, nawapat kailo yama nila, wayron pa sila simangput biyan, di pa sila makakaus umusa simbaran nila biyan. Sa kalikyaon, yan niya si mga manusia, in alta yato, hadlaw kiamat biyatin kahalan nila. Pagpatunon sila, sin amuin baka kayo, masunog indaghal nila, ginpaisa nila, lungon-lungon nila katan. In Allah subhanahu wa ta'ala sal nagbabanda mga katawtay manguran alladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. In mga sila magkaun sin alta si mga anak yatim ha anyaya yan nila biyan kyulian nila tiyakaw nila biyan bunnal turing kiyaon nila yan siyud nila palomtian nila apinal ka jahannam kayo wa sayaslawna sa'ira. Iban sung datod yan sila sumud palawm apinal ka jahannam naglalablab. Di matong naisabing Rasul sallallahu alaihi wasallam kita niya mga katawtay manguran mga kababaihan amuin sisiksa mga katawtay manguran sabuton tanyuray ni haulian na mga katawtay manguran di matong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam mabay na hadis sa tubiyan hatungod si mga kababaihan magzizina. In amuin kita si Rasul sallallahu alaihi wasallam hambuk kauman biyayan yuqta'u min junubihim al-laham. Paghilapan sila day nga kid nila ini day nga unod nila hilapan sila biyayan. Pagubus payat amunahu ampay pakaunya to kanila kaunon nila yato yung unod yato hilap day nga kid nila. Ya subusin Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Jibril indasyuyan unin agisin Jibril alaihi salam sila na yatuin al-ghammazun min ummatik lammazun. Amin hammazun, mga tao, mga ngudyo-ngudyo biyayan, hakabtangan, iban haamuin, hapagsinyal, doon nakahamata, iban nakilay biyayan. Mga ngudyo-ngudyo biyan, manglilimot, damikyan, iban sin mga ngudyo-ngudyo hinang nila ini, na hakabtangan, iban nakilay mata biyan, magkindat-kindat biyan, pangudyo-ngudyo, hadlaw kiamat biyatin hinangon kanila. Hilapan ng kid nila ini, ampay pakaun kanila yung unod nila biyayan. Kaya napusan mga katawtay manguran sa buton tanyo, riwayat Imam Bukhari. Biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis mahaba. Long niya, di matong inamuin Jibril alaihi salam si Mikail. Nag-agad kami laong niya, pagus, aun kita na mo, then dito hatu, halaw mapinal ka jahannam, ala mislit tanawur, lunghag halaw mapinal ka jahannam, a'lahu dayyit, in amuin, dapit pa taasan niya, masigpit, in waaspalahu wasi' in dapit pababa niya, maluag, in dapit pababa niya biyan. Pihi lukatun wa aswat, manjari na dito hatu, aun mga tingog, iban mga kabtangan biya matu magsilawak karungan na mulong si Rasul sallallahu alaihi wasallam
Qala fattala'na fi, sinib na mo, iatod na mo, kita na mo lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam unin mga halaw mano siya yaun. Sa kalikita si Rasul sallallahu alaihi wasallam paida rijalun wa nisa, mga kausugan, iwan mga kababaihan, ura, naguhubo. Paidahum ya'tim lahab, dumatong maun kanila in amuin, lablab kayo, dahing hababaan nila. Pag-ubos, apabila dumagpak na kanila yung babain amin lablab kayo dahing hababaan nila, dawdu ay sah min shiddati harrihi, magsilawak na sila pataas, sabab sinla kalanduin paso mga katawtay manguran. Ya subusin Rasul sallallahu alaihi wasallam indasyu ini ya Jibril, laong sin Jibril haulai zuna wazawani, sila na yan in mga usog babae magzizina. Hadis sahih mga katawtay manguran, riwayat Imam Bukhari. La ilaha illallah, ini mga katawtay manguran, mga pamintangan amuin subay tinggalan tanyo sampai kiabaita ang mga kaibanan riwayat an wawarada anna man zana bimra'atin kanat mutazawija kana 'alayha wa 'alayhi fil qabri nisfu 'adhabi hadhihi al-ummah. In ambuin ambuk usog babae naka atawa usog magzina aun na amuin paghula nila taka-asawa takabana na sila us nagzina sila in siksa nila alaw mapinal ka jahanna alaw kubul nila hangtunga sin ummat ini. Allahu akbar. Hangtunga sin ummat ini suku nila siksa alaw pakuburon. Hambuk bait dai sabihan riwayat anna man wada'a yadahu ala imra'atin la tahillu la bi syahwatin ja'a yaumal qiyamati maghlulatun yadihi ila unuqih. Bunal tod in manusia usog biutang niya in liman niya biyayan piangamput niya pababai bukun halal kaniya iban sahawat niya dumatong si hadlaw kiamat kaya kadenahan giya kapus in liman niya ini kaya kadenahan harap paliug niya. Waliyadu billah. Ini mga katawtay manguran, nasabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha Isra wal Mi'raj niya amuin pamintangan. Sin kita niyo tinggalan in mga nasabot yato mga pardusahan mura-murahan mga katawtay manguran pepagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala iban pepagmumpat kato tanyo in amuin mga pangadjian labi luwa na tuod in sambayang 5 waktu in iyan hitunay tanyutod mga katawtay manguran. Damikyan in mga pardusan niya to nasabot, inya to pagtawatan tanyo babayari kita dunya. Sabab inya to mga katawtay manguran, bukon siya to dahi nga mga bangsa Nasrani, dahi nga ummat mo lang sin Jibril alayhisalam, dahi kato tanyo mga bangsa muslimin, maghihinang yat to. Dahi nga sabiat to, apabila kita tanyo ginawabaran tanyo, nakahinang si mga nasabot do sa ito, ando babayari dunya, pagtawbatan tanyo mag-us-us pa Allah subhanahu wa ta'ala, hasupaya pagdatong tanyo adlaw akhirat, nain kita nyo salamat na kita nyo dahi nga siksa, yan po nakato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, mura-muran mga katawtay manguran, tub-tub dahin di nasadya, amo initukbal na mo kanyang pagsarang sukol, in kamudi magbati laol, mura-murahan, yan ugaraan kamo sin Allah Ta'ala. Kita nyo nakatani ni tutungbasan sa rayaw-rayaw dunya labi luwad law akhirat. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.